Үүммүт үтүө сарсыарданнан сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэриини сэҥээрэн көрөөччүлэр бүгүн эһини кытта мин ыытааччы Николай Федоров уонна бүгүҥҥү таһаарыбытын тускул билгэтинэн саҕалыыбыт. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгө Айыы сылынан уонна Билгэһит Билгэ хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы ахсынньыбыт уратыта диэн соҕурууттан тохтообот тыаллаах ый буолла. Ол гынан баран түүмэх күнү көтүппэккэ түһэр. Түүмэх диэн бу уу паара кыраһа буолан түһэр дьиэ таһын иппийээччилэр үчүгэйдик билэллэр. Онон тойонноотоххо эһиил өҥ дьыл кэлээри турар курдук. Ол гынан баран, күүскэ тыылар эрэ куһаҕан, бэс ыйыгар хаһыҥнаах буолуон сөп. Эрдэ эппитим курдук, ахсынньы ый 17 күнүттэн саҕалаан тымныыларбыт нэдиэлэ курдук эргийиэхтэрэ гынан баран, наһаа биэһэн кыраадыһы аһары түһүөхтэрэ суоҕа. Ордук Чурапчы, Өймөкөөн диэки 4-8 градус тымныы буолуо, онтон атын улуустарга 4 градус иһинэн буолуоҕа. Эмиэ ол кэнниттэн былыт кэлэн сылыйыа. Бу күннэргэ күммүт ат сиэлтинэн күрэнэн иһэр, хараҥа улаата турар кэмэ буолар. Ол гынан баран, аны күн кылгыыра тохтууругар тиийэрбит түөрт хонук хаалла. Олох чугаһаттыбыт, онтон ыла түөрт хонук туран баран күммүт уһаабытынан барыаҕа. Ахсынньы ый 16 күнүттэн 21 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Билигин эрдэ эппитим курдук, илин эҥэр улуустар диэн араарар буолбуппут. Тоҕо киин улуустарга илин эҥэр улуустар наһаа кыһыҥҥы кэмҥэ араазысылара наһаа улахан. Ол иһин илин эҥэр улуустар олус тымныйаллар, киин улуустарга холоотоххо киин улуустар арый да алаас курдуктар. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга Субуота өрөбүл күн түүнү 38-44 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-39 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-6, 4-3 градус буолар, күнүһүн 4-39 градус буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустар диэн бу Дьокуускайтан Дьокуускай тулатыгар сытар улуустар буолаллар. Ол курдук, субуота өрөбүл күн манна түүнүн 32, 38, күнүһүн 33, 37 буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 41, 37, күнүһүн 34, 33 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн 29-37 градус тымныы буолар, күнүһүн 30, 38 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 28-31, күнүһүн 32-33 градус тымныы буолар. Дьэ Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ тыалбыт тохтообот. Субуота күн сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх эмиэ күүстээх тыал түһүөҕэ. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуота өргө түүҥҥэ 29 28 градус буолар, онтон күнүн 28-30 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 28-32 градус тымныы буолар, күнүһүн 27-32 градус тымныы буолар. Манна эмиэ тыал тохтообот, манна субуота күн сөкүүндэҕэ 10-11 метрэлээх эмиэ тыал түһүөҕэ. Аны Өймөкөөнүгэр улуустарга. Өймөкөөмү хаһан да ылыйбатаҕын ылыйда бу Охотскайтан тахсар улахан сис былыппыт итини хаван кэллэ. Инньэ гынан манна баара-суоҕа 15 градуска тымныйыһарытта. Онтон билигин бу субуота эрэ күн түүнүн 37-37 градус тымныы, күнүһүн 29-38 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ манна 44-42, күнүһүн 44-43 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустар быйыл уруккутаар арый да сымнаһыар курдуктар. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ манна 35 41 градус тымныы, күнүһүн 36 4 Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 29-33 градус тымныы, күнүһүн 31-36 градус тымныы буолар. Аны Халаман дигир эҥэр улуустарга. Халаман дигир эҥэр улуустарга манна арый да үчүгэй. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 34 күнүһүн 35-39, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-29, күнүһүн 28-31 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин субуота өрөбүл күн түүнүн 23 27, күнүн 28 27, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн манна 21 20, күнүһүн 23 24 градус тымныы буолар. Дьэ уонна маннантан тыал түһэр сирэ, онон күүстээх тыал түһээри курдук турар бурха, ол курдук оптуорунньук күн сөкүндэ 10-11 метрэлээх, Онтон сэрэдэ күн 20, 25, 30 метрэ тиийэр улахан бурха түһүөҕэ. Аны күммүтүгэр эстиилэрбит тыл симмир буоларын курдук буолаллар. Бу ыйга саамай элбэх эстии буолуохтаах, онтон эһилгэттэн ара кыччаан барыахтаах. Ол курдук холобура бу алтастан 21-гэ дылы бу субуота өрөбүл күн үчүгэй күннэр. Манна кэлэргэ барарга саҥа дьыллааҕы кэһиини ыларга ровно сөптөөх күн манна бараҥҥын дьамаҥыннары кэрийэххэ сөп. Ол гынан баран пятница, понедельник уонна вторник күннэргэ манна куһаҕан күннэр буолаллар. Ол курдук түөрт бааллаах уонна 5 бааллаах ити күн эстиитэ буолаллар. Онон киһи доруобуйатыгар охсуулаах. Онон бу кэмнэргэ сэрэнин уонна ордук айанньыт дьоннорго, уоппар дьоннорго бу күн эмиэ кутталлаах. Сайдам саалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕа арыйааччы, сайаҕа санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит Билгэ хаан бэттэх көрөн мичик гын, тускоо. Күнтэн көндөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Амма улууһун иккис чакыр орто оскуолата урбаан хайысхатын тутуһан үлэлиир буолан үөрэнээччилэр бэйэ продукциятын айан оҥорон таһаараллар. Онтон бу күннэргэ оскуола коллектива саҥа мастарыскайга көһөн киирбит сиһилии кэлэр материалга. Амма улуугар суос-соҕотох өрүс уҥуор турар иккис Чакыр нэһилиэгэр 500-тэн тахса дьон олохсуйан олорор. Нэһилиэк билии, үөрэх, сайдыы эйгэтин түмэр киининэн, биллэн туран, оскуола буолар. Оҕолор үөрэхтэрин таһынан урбаан эйгэтин баһылыырга, бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарарга үөрэнэллэр. Биэс оскуолата Амма улууһугар биир кыраларга киирсэр, 72 оҕолоохпут. 72 оҕо диэн оттон бу улуус таһымыгар арый кыра оҕустарга киирсэбит. Малокомплектная школа уонна бу труднодоступная диэн бу өрүс нөҥүө олорорбутунан ыарахаттары көрсөбүт. Саас, күһүн, муус туруутугар, өрүс эстиитигэр улахан иһин биир туохтар баар буолаллар, ыарахаттар. Ол иһин биһиги ЕГЭ-быт, ОГЭ-быт иҥин манна бэйэбитигэр буолар пункт проведения ЕГЭ диэн барыта оттон интернетынан онлайн туохтар буолаллар экзаменнар. Предпринимательскай хайысханан үлэлиибит, развитие предпринимательских способностей у сельских школьников диэн. Курдук оттон кинилэр сублимационная печать, лазерная резка, кружкаҕа түһэрии, футболка, ону специальный туохтар бааллар, оҕолор сыһыарыллыбыттар. Кыл өрүүтэ, ону бэйэбит парикмахерскай диэн онно оҕолор бэйэлэригэр ыта хаччы хайдах оҥорорун ини кыралаан үөрэнэллэр. Быйыл оскуола кэлликтиибэ бэйэтин күүһүнэн мастерскай туттан бу күннэргэ көһөн тахсыбыт. Манна уолаттар аныгы тэриллэри туһанан нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥороллор эбит. Биһиги маннык фотошобу, оннук маннык 3D моделирование программаларын үөрэтэн хайыбыт. Мен аннык календарь таһаарабын, ол фотошопка оннук маннык хааска таһаарабын, торобун диэхпин. Мен футболка принт чааскыга хаартыскалары более үчүйдүк десаттар слайд ин таһааттаралар онно улахан мин бэйэм киэним десат өттүттэн кэлэр. Маны тэҥэ оскуола коллектива бу бэрт соторутааҕыта олоҥхону үҥкүүнэн көрдөрүү диэн бырайыагынан улууска ситиһиилээхтик кыттан, биһирэнэн, харчынан бириэмийэлэммит. Нуоҕалдьан кугас аттаах тойон дьаҕармытын олоҥхону үҥкүүнэн туруоруу диэн. Ол проект чэрчитинэн биһиги ааспыт нэдиэлэҕэ улуустааҕы оҕолор оҕолорго аналлаах грант күрэҕэр кыайыылаах буоллубут, онно 50 000 сертификат ыллыбыт. Билигин бэлэмнэнии үлэлэрэ буола тураллар, холобур, үҥкүүбүт репетициялара буола тураллар. Олоҥхобутугар декорация баар буолар, ол декорацияны оҕолор команданан арахсаннар декорация күрэҕин уруһуйдаан күрэхтэстилэр. Олоҥхобут сценарийын өссө чопчулуу сылдьабыт. Кылааһынан олоҥхо үөрэтэргэ быһаарындыбыт. Сахалыы саҥабытын сайыннарар, оҕолор олоҥхону ис хоһоон өйдүүр сыалтан маннык проект кытынныбыт биһи кылааһынан. Биһиги бу биир дойдулаахпыт Юра Борисов баархастаах аттаах Баабый Баатыр Мухатыр туһунан олоҥхону ыламмыт үөрэттибит. Бу олоҥхо буоллаҕына ис хоһооно оҕолорго өйдөнүмтүө баҕайыбыт. Ону оҕолор буоллаҕына бэйэлэригэр кыра кылаас оҕолоро остуоруйа курдук ылыналлар. Ис хоһоонун өйдөөтүлэр, сөбүлээтилэр уонна үөрүүнү кытары толороллор. Субу курдук чакырдар саҥа бырайыактары сүүрээннэри харса суох киллэрэн, оҕолор болҕомтолорун тардаллар, аныгы үйэ киһитин иитэн таһаарарга дьулуһаллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Салгыы кэлэр материалга Бүлүүгэ ыытыллыбыт эдэр ыччат биир сомоҕо диэн бэстибээл туһунан билсиэххэ. Бүлүү улууһун эдэр ыччатыгар анаан тэриллибит бэстибээл биир күн тухары буолла. Күн бастакы аҥарыгар Эрчим успуорт саалатыгар хамаандалар эстафетаҕа итиэннэ канат тардыһыытыгар күөн көрүстүлэр. Бэстибээлгэ уопсайа сэттэ хамаанда кытынна. Олортон биирдэстэрэ түөрт төгүл бу бэстибээлгэ кыайыылаах аатын сүкпүт Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүмердээх орто оскуола эдэр үлэһиттэрэ буолаллар. Биһиги Советскай Союз Геройа Николай Саввич Степанов аатынан оскуола эдэр үлэһиттэрэ Алампыс төртүн түмсүүлээхпит. Бу түмсүүнэн биһиги куорат иһинэн, улуус иһинэн республикаҕа ыытыллар тэрээһиннэргэ ылса түстүбүт даҕаны барытыгар кыттан иһэбит. Биһиги бу фестивальга кыттыбыппыт номнуо алтыс сыл буолла. Түөрт сыл чемпион аатын үһүкпүппүт. Бары көрүҥнэргэ барытыгар. Инньэ гынан биһиги Алампы степ түмсүүбүт инникигэ көрүүтэ улахан, өссө даҕаны сайдан, үүнэн иһиэхпит. Хамаандалар урут-уруккаттан бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр буолан тэрээһин бэрт сэргэхтик ааста. Онтон күн иккис аҥаарыгар Дьокуускай куораттан ыҥырыылаах ыалдьыт Максим Юцефа олус интэриэһинэй квиз оонньуута буолан ааста. Санатан эттэххэ, Максим биллэр баай балалай диэн айар түмсүүнү тэрийбит эдэр ыччат буолар. Что такое квиз? Это как интеллектуальная викторина. Интеллектуальная викторина, где на экране появляются вопросы, а люди на команды делятся и отвечают на них. Кто отвечает лучше, тот получает больше баллов и выигрывает в этой игре. Все очень просто. То есть это такой замечательный тимбилдинг, современный вид тимбилдинга для вот коллективов, для команд, для людей вообще в целом. Тэрээһини Эдэр саас мин Бүлүүбэр диэн култуурунай куонкуруһунан түмүктээтилэр. Итиэннэ биир күн устата буолан ааспыт бэстибээл түмүгүн таһаардылар. Ол курдук эдэр ыччат биир сомоҕо култуурунай спортивнай бэстибээл муҥутуур кыайыылаахтарынан Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж эдэр ыччата буолла. Хамаандабытыгар отучча эдэр ыччат билигин кытта сылдьар. Осайынан бу туохха күрэххэ. Ону буолаана маннык күрэхтэр ыытылаллара осайынан үчүгэй туһалаах тиһаныыбын эдэр ыччаты түмэр. Бэйэм бастакыбын кыттабын бу күрэххэ. Неделяны быһа хасырдаттан киһэне дылы репетицияламмыт, бэйэбит номер туруораммыт, дэлби хаятыбыт бэлэмнэннибит. Эдэр көлүөнэ дьон саҥаны тобулар, эксперименнээн көрөр үгэстээх, хотоойутук уонна аһаҕастык санаатын этэр, баары уларытар, тупсарар, түмсэр туһунан толкуйдуур. Маннык сыаллаах-соруктаах эдэр ыччат биир сомоҕо улуустааҕы бэстибээл тиһигин быспакка сыл ахсын ыытыллар былааннаах. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Өссө төгүлүүммүт үтүө харсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онтон Зинаида Афанасьевна, Гаврил Николаевич Петровтар үлэһит үтүө холобурдарынан Горнай улууһугар киэҥник биллэллэр. Тыа дьонун сиэринэн ыал буолуохтарыттан ынах сүөһүнү туталлар, тыйыс условиялаах Саха сиригэр түргэнник ситэр дьиэ кыылларын хамаҕатык иитэллэр. Үлэһит ыал үтүө холобурун туһунан кэлэр материалга сиһилии билсиэххэ. Көтөрдөрү иитии чахчы да түргэнник ситэн, аһылык биэрэрэ дохуот тоҥустуутугар олус табыгастаах диэн этэллэр. Түөрт оҕолоох Петровтар дьиэ кэргэн кэнники сылларга куурусса араас боруодатын таһынан куһу-хааһы утумнаахтык туталлар. Манна эбии урут харахтаан көрбөтөх индюк көтөрдөр эбилиннилэр. Цветной бройлер диэн курса курдук гынан баран бройлер. Бу буоллаҕына тыһылаах атыыр иитэн турабыт. Ону бу бэйэтэ хымыттыыр. Ону бу били боруоданы буккуймаарыбын бу туһунан тутабын бээлэрин эрэ. Оччоҕуна аны хаас мантан туох ылабын холобур. Сымыытын таһаарабын чистай боруода. Балар былана куксичик диэннэр. Хаһаайка Зинаида Афанасьевна бэйэтэ ветеринар идэлээх, эбиитин бу көтөрдөр тустарынан элбэҕи ааҕан, ыйыталаһан иитэр буолан туруктара бэрт үчүгэйдэр. Көтөрдөрүн барытын инкубаторга бүөбэйдээн таһаараллар. Үгүс сыллар усталарыгар биһиги условиябытын тулуйан, төлөһүйэр көрүҥнэри эндэппэккэ билэр буолла. Сымыыттарын бэл диэтэр тас дойдуттан тиийэ аҕалтараллар эбит. Бэйэлэригэр сөп гынар төбөнү хаалларынан баһыйар үгүс өттүн атыыга таһаараллар. Былырыыҥҥыттан каптиакаммыт наһаа минньигэс олох, наһаа үчүгэй этэ. Уонна быйыл буоллаҕына өссө ити сибиинньэбитин халбаһыы оҥостуннубут. Ливернэй диэн уонна буоллаҕына копченый краковскай үтүктэмин эмэ халбаһыы оҥорбуппут. Төбөтө үчүгэй баҕайы. Киниттэн бу уже хаһыстаһыла буолла, үс сылтан орто буолуо. Индюктар ылан итэбин уонна Быйыл бройлер курсалары эмиэ ииппитим. Кини бэйэтэ ветеринар буолан, куруук сүбэ-ама буолар. Зинаида Афанасьевна, Гаврил Николаевич бу көтөрдөрү иитиинэн дьарыктаныыбыт ас-үөл, дохуот эрэ ылаары буолбакка, бастатан туран оҕолорбутун, сиэннэрбитин үлэҕэ-хамнаска иитэбит, кинилэргэ айылҕа кыылларыгар тапталы иҥэрэбит, туох да халлаантан түспэтин, ол оннугар үлэлээн ситиһиллэрин өйдөтөбүт диэн санаалаахтар. Адлена Тастырова, Ида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай, Октябрьскай. Зинаида Афанасьевна, Гаврил Николаевич Петровтар дьиэ кэргэннэрин көрөнгүт үгүс дьон үтүө холобур оҥостон бу тыа хаһаайыстыбатын иитэргэ кынаттаммыккыт буола диэн сарбахтаабаппыт. Онтон биһиги салгыы Саха сирин аҕыйах ахсааннаах Хотугу норуоттар ассоциацияларын күнүнэн уран тарбахтаах маастардар ураты үлэлэрэ быыстапкаҕа турда. Эдинэ бэйэлээх оҥоһуктар быыстарыгар тэрийээччилэр былыргылыы тигиилээх бэргэһэлэрэ күрэх биллэрбиттэрэ. Республикабыт араас муннуктарыттан кэлбит талааннаах маастардар үлэлэрин кэлэр сюжетка көрүөххэ. Орто Халыматтан Елена Тарабукина бүгэ саҕаттан илдьэ сылдьар иис-уу сабылаҥнарын түүлээҕи тикпит оһуор дьарҕа оҕуруону аспыт хоту дойду тыынын илдьэ сылдьар ураты үлэлэригэр көрүөххэ сөп. Маастар Березовкаттан мээнэ тэйбэт үгэстээх арай быйылгы тэрээһиҥҥэ кэлэн оҥоһуктара быыстапканы киэргэттилэр. А когда переворачивают, то из шкурки вот пыжика олененка. Снаружи она сшита из беленьких шкурок выделанных. Очень теплая. Можно одевать и так с этой стороны, и с этой стороны. Защищает вот от холода, от края. Хоту дойду уран тарбахтаах маастардарын быыстапкатыгар 16 оройуонтан уонна Дьокуускай куораттан 46 киһи кытынна. Быйыл аан маҥнайгытын Аллараа Халыма, Анаабыр, Өлөөн иистэнньэҥнэрэ оҥоһуктарын көрдөрүүгэ туруордулар. Олор истэригэр Ирина Павлова көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибит сатабылларынан тигэн таһаарбыт бэргэһэлэрэ, атах таҥастара, түлүктэрэ киэҥ дьүүлгэ таҕыстылар. Лабаш диэн. Именно онтон бу кулгаахтаах барыта. Оҕо бэргэһэтэ уратылаах буолахан киһиттэн туоҕунан диэн бу харахтардаах оҕо наһаа үчүгэйдик көрөр буоллун диэн кулгаахтардаах үчүгэйдик иһиттин диэн бу кулгаахтарыгар туоха биллибитэ ыт түүтэ ол эмиэ улахан туох харысхал. Урукку дьылларга маастардар мындыр толкуйдарынан айан-тутан таһаарбыт бэргэһэлэрэ күн бүгүҥҥэ диэри бөҕө, сылаас уонна кырыа кыһыҥҥа саамай табыгастаах таҥастар. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар былыргы ньыманан тигиллибит бэргэһэлэрин көрүүтэ ыытыллар, сотору кэминэн кыайыылаахтар ааттара биллиэҕэ. Ити раритетнай бэргэһэли тоҕо биһи таһаардыбыт? Тоҕо диэтэххэ, онно саамай былыргылыы тигиллибит, сөптөөхтүк, традиционнайдык, туох барыта эталоннай маннык именно тутуллубут по канонам, выдержанные по канонам диэн бартан ону көрөн, итини биһиги бартан үчүгэй баайытык цифровизациялаан хайаан кэнники кэлин өттүгэр каталог иҥин таһырыахтаахпыт. Үчүгэй онно туох онно манна тарҕатыахха наада диэн инник сыаллаахпыт. Хоту сир тыйыс тымныытыттан, хаҕыс тыалыттан харыстыыр, сылааһынан илгийэр түүлээхтэн, тирииттэн тигиллибит таҥастар төһөлөөх элбэх барыылаах булчут, туйгун табаһыт, хоту дойду хоһуун дьонун абыраабыттара буолуой? Быыстапкаҕа төрүт уонна аныгы кэм таҥаһын-сабын, оҕуруонан оҥоһуктары, уруһуйдары, паннолары көрүөххэ сөп. Хотугу норуоттар быыстапкалара бүгүн бүтэһик күнүн үлэлиир. Конкурсла бэкэчэнэмнилдэ, көйетлилдэ. Упкатамекаллу, хей! Нюргена Егорова, Даяна Федорова, Иван Саракумов. Саҥа күн. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бэһис бөлөҕөр киирдилэр. Аскалон Семенов, Кэлии Юрислав Гольдеров уонна Ева Шакар сүтэрдик. Галя Виноград, Роман. Иннокентий Черемкин, Мин рэп. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх бэһис бөлөҕөр киирдилэр. Майя Сергина «Эн мин ырыам». Эрхан, Эр хоһуун хотойбут. Анастасия Готовцева «Күүт эрэ». Күндэл ол киэһэ. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Физическэй култуура уонна спорт хамсааһынын 100 сылыгар анаан спортивнай суруналыыс Баһылай Посельскай саха бастыҥ спортсменнарын спорт сайдыытыгар улахан өҥөлөөх салайааччылар туһунан салгыы сюжетка биллэрэр. Бүгүн Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ Михаил Дмитриевич Гуляев спорт сайдыытыгар кылаатын туһунан билсэбит. Чурапчы Муҥудайыттан төрүттээх уустаах Михаил Дмитриевич Гуляев Саха сирин спордун саамай уһуннук салайбыт Госкомспорт бэрэссэдээтэлэ уонна миниистирэ. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка сүлээх үлэһитэ, үс уордьаннар кавалера, итиэннэ Чурапчы, Сунтаар, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Амма улуустарын уонна республика улуустарын 11 нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо ааттара Михаил Дмитриевич Гуляев таһаарыылаах үлэтин кэрэһэлииллэр. Ханна да ананан үллээтэр үлэ бары салааларыгар дьөкүөрдээх сыһыаннаах, булгуруйбат хорсун санаалаах, саҥа сүүрээннэри уларыта тутуулары киллэрэр, далааһыннаахтык тэрийэр салайар уратылаах. Россия тыатын сиригэр ханна да суох бастакы физкультура уонна спорт институтун олоххо киллэртэрдэ, Өрөспүүбүлүкэ Госкомспордугар бэрэссэдээтэллиир эппиэттээх үлэтин Россия Госкомспордун уонна Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын холбоһуктаах коллегияларын ыытыыттан саҕалаабыта. 2009 сыллаахха биһиги физкультура спорт үлэһиттэрин съеһин ыытан турабыт. Иккис съезд манна сүрүн сыалынан биһиги 2009 сылтан 2020 сылга физкультура уонна спорт сайдыытын стратегиятын ылыммыппыт. Бу стратегия ылыммыт ылыныыбыт тыыс барыта бу сүүрбэ сыллаахха барыта туолла диэн улаханнык үөрэбит уонна үрдээҕин табатык өтө көрбүт эбиппит диэн астынабыт. Ол курдук бу тутууларбыт да буоллун, программабыт да буоллун, үбүлээһиммит да буоллун, Олимпиадаҕа уонна аан дойдуга спортсменнар бу кыттыылара да буоллун, тыыс да барыта эрдэттэн бу программаҕа киирэн уонна ити үлэ ыытыллан бу барыта туолбутуттан улаханнык үөрэбит. Госкомспорт уонна министерство күннэрэ ыытыллыылара үтүө көскө кубулуйда, физкультура уруоктара өрө тутулуннулар, маассабай дьаһаллар ыытыллаллар, улахан спорка кэккэ көрдөрүүлэр бааллар. 2003 сыллаахха тута бу холбоһуктаах коллегияны ыытан турабыт. Оччолорго агентство физической культуры спорта диэн этэ Россияҕа, онно Петисов Вячеслав Александрович халайар этэ. Кини коллегията бүтүннүү көһөн кэлэн бу республика правительствотыттан мунньахтаабыта. Республика правительствотын председателин Егор Афанасьевич Борисов этэ. Но холбоһуктаах мунньах ылыммыт уураахтара тыыстабарыта туолбуттара. Бастыҥ спортсменнар олимпийскай уонна адаптивнай спорка сурдоолимпийскай, паралимпийскай мэтээллэри аҕалтыыллар. Аан дойду чыпчаалларын дабайаллар. Биһиги бу бары улуустарга барытыгар ыытан турабыт. Үчүгэйдик үлэлиир тренердэр, үчүгэйдик үлэлиир физкультура учууталлара бэйэлэрин үлэлэрин сылдьан кэпсииллэр этэ улуустарга уонна бу физкультура учууталлара уонна тренердэр хайдах үлэлииллэрин көрөн сүбэлээн-амалаан биэрэллэр этэ уонна маастар-кылаастары ыыталлар этэ. Ол кэнниттэн барыта бу улуустарга физкультура спорка хайдах хайдыы барарын 2009 сыллаахха спорт үлэһиттэрин икки сийиэһэ сайдыы стратегическай программатын ылбыта. Саха сиригэр физкультура уонна спорт сайдыыларыгар дьоһун кылаатын киллэрсэ сылдьар чиккэ салайааччы Михаил Дмитриевич Гуляев туруоруммут сыала-соруга киэҥ. Саха сиригэр физическэй культура уонна спорт сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит Михаил Дмитриевич Гуляев туһунан бу материалга эһиги көрдүгүт, билистигит. Онтон бүгүҥҥү биэрбит устата биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт, онуоха бүгүн Найахы хорун 60 сыла туһунан кэпсэтиэхпит. Найахы нэһилиэгин баһылыга уонна Найахытааҕы култуура дьиэтин директора бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Атах тэпсэн олорон сиһилии кэпсэтиэхпит. Онтон үгүс көрөөччүлэр бу үүммүт өрөбүл күннэргэ тугу гынаҕытый? эһиэхэ биһиги сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Харчы диэн сериалын бу күннэргэ эһиги биһиги ханаалбытыгар көрбүт буолуохтааххыт. Оннуттан бу стакан тутан турабын илиибэр, онуоха харчы диэн суруктаах бу харчыны эһиги республика бары киинэ театрдарыгар көрүөххүтүн сөп, чугас дьоҥҥутунан, дьиэ кэргэҥҥитинэн, доҕотторгутунан, аймаххытынан бу кинотеатрга тиэтэйиҥ, харчы диэн киинэ хайаан да көрүҥ. Оттон чахчы бу харчы киинэ олус интэриэһинэй тиэмэни таарыйар диэн бэлиэтээн диэххэ наада. Бу кэнники кэмҥэ үгүс хом куһаҕан санаалаах дьон баар буолла. Онуоха эһиги кинилэр угаайыларыгар киирэн биэримэҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Өссө төгүл үүммүт үтүө арсыданан күндү көрөөччүлэр эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бу күннэргэ Дьокуускайга Национальнай библиотека историческай саалатыгар билиилээх профессор, биллиилээх профессор, наука доктора, литературовед Николай Николаевич Тобуруков туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга. Арассыыйа биир бастыҥ уһулуччулаах учуонайа Николай Николаевич Тубуруокап Сахабыт сиригэр билиҥҥи кэм тарбахха баттанар саамай бөдөҥ литературоведа этэ. Саха литературатын сайдыытыгар оҥорбут кылаата сүҥкэн, ол курдук Саха судаарыстыбаннай университетыгар саха литературатын хаапыдыратын өр кэм салайбыта. Университекка үлэлиир кэмигэр отуттан тахса литературовед учуонай үүнэн тахсыбыта. Олортон икки киһи наука доктора, 11 киһи наука кандидата буолбуттара. Николай Николаевич Табуроковаттан наһаа интэриэһинэй олоҕу олорбута. Кини бу национальнай республикалар учуонайдарын кытта хибээҕи олохтоон үөрэнээччилэрэ бары кэриэтэ биһиги онно баран көмүскэммиппит. Бүтүн Россия дойду литературоведтарын кытта сибээһи тутар этэ. Кини аан бастаан эти всесоюзной бастакы литературоведческий конференцияларын тэрийэн ыыппыта. Оннук туох да сүрдээх элбэх үгүс үлэни ыытара. Саҥа тахсыбыт кинигэ алта сүрүн бастаах уонна сэттуонтан тахса ахтыылаах. Итиэннэ Николай Тубуруокап араас кэмҥэ биэрбит сэдэх интервьюлара уонна суруктара киирбиттэр. Кинигэ материалын хомуйууга кэргэнэ, тыл билимин хандьыдаата Валентина Тубурокова уонна литературнай критик Варвара Окрокова үлэлээбиттэр. Уонна бу кинигэҕэ Николай Николаевич Тобуроков киһи быһыытынан мэтириэтэттэн үрдээх үчүгэйдик арыллар. Бэл диэтэр отто биһиги кинини кытары тутчаһыл бииргэ үлэлээбит дьон. Кини туһунан араас сонун, саҥа өрүттэрин биллибит уонна бэйэбитигэр арыйдыбыт. Кини көнө ыраас майгытын, дьону биир тылга киллэрэн сомоҕолуур, үрдүккэ кынаттыыр уратытын кэлбит ыалдьыттар ахтан-санаан аастылар. Төрөөбүт төрүт сирэ Үөһээ Бүлүү улууһа кининэн киэн туттар, сырдык аатыгар сүгүрүйэр, диэн саха народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова бэлиэтиир. Оттон Николай Николаевич Тобуруоковы мин аан бастаан тыадьы 966 сыллаахха Ньурба театр үлэлии кэлбитим, онтон 67 сыллаахха Бүлүү улууһунан гастроллаабыппыт, онно Хампаҕа кэлбиппитигэр кини онно оскуола дириэктэрэ эбит этэ. Онтон кэлин бу Саха театрыгар кэлэн бараммын хас биирдии оонньуум барытын кини кэтээн көрөр эбит этэ уонна кини суруйааччы тустарынан суруйар киһи быһыытынан Уйбаан Гоголев айымньытын сүрдээҕин иһигэр киирэн ырытан суруйар эбит этэ. Оттон мин Уйбаан Гоголев айымньытыгар элбэхтэ үлэлээбитим. Ол иһин мин эдэр эрдэҕинээҕи даҕаны арыы сааһыран баран үлэлэрбин барытын кини кэтээн көрөр эбит этэ уонна барытыгар сыана быһар. Олоҕун аргыһа Валентина Максимовна Тобурокова Николай Николаевич үлэни өрө тутарын, хаһан да сылайдым диэбэккэ мэлдьи үлэлии сылдьарын туһунан иһирэхтик ахтар. Кинилэр олох бары үчүгэйин-аһыытын, түһүүтүн-тахсыытын, күчүмэҕэйдэрин, өрүкүтүүлэрин ааһан 64 сыл бииргэ олорбуттар. Что было в нашей стране, все через нас прокатилось. Мы дети войны, послевоенное трудное время – Коля рано без родителей, я тоже в интернате, потому что школы не было. И у нас оказалось очень много общего. Но что отличало Колю всегда с детства, это какая-то ответственность и трудолюбие. В книге наши знакомые, друзья, родственники все это описали. Он рано начал помогать брату, сестре, его приглашали в семьи, где нужна была нянька вообще-то. Может, отсюда он так детей своих любил, внуков, правнуков. Я думаю, это оттуда, из детства. У нас и у него, и у меня большие семьи. У них семеро детей, у нас восемь. Поэтому мы, хотя по характеру были очень разные, но, в общем-то, у нас было очень много общего. Уһулуччулаах учуонай пьеса наука доктора литературовед Николай Николаевич Уруков туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ үрдүк таһымҥа ааста. Саҥа кинигэ кэнэҕэски ыччатка тыл минэгигэр суолла кэлэллэр, үгүһү бэллэри көрөллүгэр өйөбүллээх бастыҥ сирдьит буолара саарбатаммат. Склон Семенов Анелазов Саҥа күн Дьокуускай. Дьэтик Николай Николаевич Уруков туһунан айки сүрэхпитти биһиги бистибит, онон биһиэхэ бүгүн суутугар ыалтардааппыт. Уус Алдан нэһилиэгин народнай хуор Албон сыл туһунан бүгүн кэпсэбит судьябытыгар Дьулустаан Валерьевич Гаврильев, Найахаҕа култуура дьиэтин дириэктэрэ уонна Анатолий Слепцов Найахы нэһилиэгин баһылыга ыалдьыллар. Түһэрсин. Адьатта уонна бу Найахы народнай хуор республикатыгар бэккэллэр уонна бу сайдыы историятын ылан этиэххэ. Түбүк эппит курдук Найахы хуор республикаҕа биллэр. Бу Найахы хуораттан төрүтүммүтэ 906 сыллааҕы Тэринэн мана бу стой хоста дьон тракторы сута дьонно тарды бу Семен Гаврилович Васильев диэн бэт анал хоровой юрау киһи бу хорун үттэ бу арсаатыда ол кур арсаатыда дуол дукин боллаган хор тон сырга дьэ бу бүтүн российский фестивальлара бу Мага Уфа Ульяновскай куттарга лауреат кэлэллэр. Ол курдук саха иһин аам такынна бу дьэ самотельный хор дьэ бу Россия тахса тиһэллэр. Уоннатан Москва тиийэн дьэ Кремлевскай самай улахан ситиһиилэрэ Кремлевскай дворецка онно дьэ ыллаан элбэх норуоту кытта бииргэ ыллаан доргуталлара буолар. Дьэ ол иһин ити бу Найахыбыт хора дьэ дириҥ историялаах хор була булла. Бу бу Семен Гаврильевич Васильев буоллаҕына кини Бороҥҥо үлэлии сырыттаҕына бу оччолорго Найахыга Илья Иванович Артамонов диэн кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьар киһи бу таба көрөн ол Семен Гаврильевиһы ыҥыран ити дьарыкта бу хор тэрийэннэр дьэ бу билиҥҥээҥҥэ дьэрэ бу Найахы хор ыллыы ыллыы туойа сылдьар. Вот. Оттон билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына бу кэнники кэмнэргэ Семен Гаврильевич Васильев өлбүтүн кэнниттэн кинини салҕаан Светлана Сергеевна Гоголева диэн эмиэ күүстээх хормейстер үлэлээн, кини үлэтин салгыы сайыннаран бу республикаҕа эмиэ элбэхтик кыайар, кыайыы ситиһиилэрин аҕалтыыр. Оттон эһиги араас дьон, идэлээх дьон барыта бааллар диэтиҥ дии. Уопсай хас киһи киирсэрий бу хоргутугар? Хорга дии. Хорга то основной ырыаһын ыллааһыҥҥа отуттан отуттан тахса киһи ыллыыр. Бу билигин бу 60 сыл устатын тухары үс сүүстэн таха киһи ыллаан, ити аҥардас ыллаан кэлбит дьоннор буолла дии. Ону таһынан өссө көмөлөспүт, үлэлэспит дьоннор элбэх буолла. Билигин буоллаҕынаттан бу кэнники кэмнэргэ Найахыбыт хора бу биэһэн биэс биэһэн сылбытын ылбыппыт тоҕо 2013 сыллаахха онно буолар бээ Санкт-Петербург куоракка тиийэммит Интерфолк диэн международный конкурска тиийэн кыайаммыт бу биэһэн сыллаах юбилейбитин эмиэ улахан ситиһиини аҕалбыппыт. Ол кэнниттэн Хабаровскайга куоракка иккитэ баран кыттан эмиэ ситиилээхтик кыттан кэлбиппит. Быйыл буоллаҕына бу туох Владивосток куоракка бу Всероссийскай хоровой фестивальга лауреат буолан кэллибит уонна Дальневосточнай Олимпиадаҕа үһүс миэстэлээх бронза миэстэлээх буолан бу алтон сылбытыгар үөрүүлээх кэлэн ситиһиилэрдээх Дьэттэн Петр Анатольевич бу Найахы нэһилиэгин култуурата сайдыытыгар бу хор сүҥкэн кылааттаах буолуохтаах. Ол чааһыгар туох санаалааххыный? Кырдьык этиппитин курдук бу Найахы хора тэриллиэҕиттэн биһи нэһилиэкпит сүрдээх дьэн түмсүүлээх. Онно бу бу түмсэн түмсүүлээх үлэ түмүгэр биһиги бүгүн күннээхэ сүрдээҕэ диэн сайдан олоробут. Социальнай объектарбыт саҥардыллан, тупсарыллан бүгүн саха сирин биир дэриэбинэтин биир эмиэ киэн туттар нэһилиэгэ буолабыт диэн этиэхпитин баҕарабыт уонна ити тула түмсэр буоламмыт барыта кыайтарар кыайан хотон иһэр курдук ити оҕо уһуйаанаттан саҕалаан оскуолаттан саҕалаан барытыгар хор бар ол иһин иитэн таһааран уонна тэһин бир киһи хаамай главный киһини иитэн таһаарабыт диэн биһи саналыыбыт. Демихайны кырдык эттек. Отон бу опсайнан уусалданар айыр жоғырдаақтарынан биллелдер ди. Эһиги бу үүнэн сайдан иһэр ыччакка оҕолорго эмиэ бу маннык курдук жарыктар, ансамбллар бааллар ду? Бааллар. Найхыга ити детсад оҕолоро ыллыыллар, онно анал салайааччылаах, оскуола оҕолоро ыллыыллар, онно эмиэ анал салайааччылаах. Вот ол иһин оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн били хор диэн хайдах ылланыахтааҕын, хор диэн тугун уже билэн улааталлар. Онтон били оскуола оҕолор ыллааннар, онтон били деревняҕа нэһилиэкпитигэр үлэлии хаалбыт оҕолорбут кэнники бу улахан састаапка киирэн ыллаһаннар холу. Ол иһин Найхыбыт били хоруой састааппыт сүппэккэ симилийбэккэ билин даҕаны ыллыырдьа. Ол иһин ити били кыра дэхтэриттэн уже үөскээн бу биһиги Найахылар именно бу ырыаһыт Найахылар диэн ааттатар гына оннук үлэлэр бараллар. Холбут иһинэн өссө иһинэн элбэх ансамбллар бааллар. Ансамбллар, оскуола оҕолорор ансамбллар бааллар. Итиннэ биирдиилээн ырыаһыттары үөрэтэбит. То Найахы ыллыыр дьиэлэрэ кырдьык оннук ырыа өттүгэр элбэх үлэлэр бараллар, салайааччылар бааллар. Дьоттон бу бүгүн эһиги үбүлүөйдээх күҥҥүтүнэн сибээстэн улахан тэрээһин буолаары турар. Ол туһунан сырдатыахха. Бүгүн оттон бу биһи дьэ 60 сылбытын дьэ бэлиэтиирбитигэр дьэ бу туох баар урукку, хойукку сылларга ыллаабыт, салайсыбыт, туох баар дьоммутун ыҥыраммыт дьэ бу бүгүн бэлиэтиибит. Бу бэлиэтиэхпит иннинэ сыл сылы быһа араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол тэрээһиннэр хорбут 60 сылыгар аналлаах буоллулар. Эппитим курдук Владивостокка баран кэллибит, дойдубутугар Уус Алдаҥҥа, Сыантырга, Бороҕоҥҥо тиийэммит сүүстэн тахса киһилээх улахан кэнсиэр оҥордубут. Вот. Уоннаттан бүгүн буолар тэрээһиммит 11 чаастан буолуоҕа. Ол 11 чаастан онон сөп нэһилиэкпит кинигэтэ сүрэхтэниэҕэ үһүс төрдүс туомнарын дии сүрэхтэниэхтэрэ. Ону таһынан бу Найахы хоругар Найахы нэһилиэгин салайан өр кэмнэргэ салайан олорбут Найахы кинигэтин таһаарбыт, Найахы бу Семен Гаврильевич Васильев кинигэтин таһаарбыт биир дойдулаахпыт ытыктыыр киһибит Винокурова Мария Петровна аҕуһан сааһын чиэстээн ылыахпыт. Дьэ уонна бу Найахы народнай хорун кэнсиэрин дьэ дьоммутугар сэргэбитигэр кэнсиэр солистарын кэнсиэрин дьэ түмүктүөхпүт. Уонна онно буоллаҕына бэлиэтээммит дьоммутугар значок уонна бу статуэтканы бэлэх уунуохпут. Дьэтон олус улахан тэрээһин буолаары турар эбит күндү доҕоттор Найахы хорун 60 сылынан эһигини итии эҕэрдэлиибин. Онутун бу бүгүн биһиэхэ кэлэн ылыстаабыккытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Ситиһиилээх күнү. Миэхэ эмэ махтал буолду. Махтал. Саҥа дьыл саҕана оҕо сааһым харыйата диэн сылын ахсын тахсар Саҥа күн биэрии рубриката салҕанар. Манна биллэр-көстөр дьоҥҥо үтүө холобур буолар дьоммут эһиэхэ баҕа санааларын уонна оҕо эрдэҕинээҕи кэрэ кэмнэрин санаан ахтан ааһаллар. Бүгүн Лоокуут уонна Ньургуһун киинэҕэ сүрүн оруолу оонньообут киинэ уонна театр артыыһа Василий Белолюбскайы көрүөххэ. Саамайдан хаалбыт саҥа дьылым саҥа дьыл барыта өйбөр хаалбыта тоҕо диэн саҥа дьыл хаамай сөбүлүүр бырааһынньыгым төрөөбүт күнүм кэнниттэн онуттан оҕо сааспар буллаа саамай биирдэ точно сылын билбэппин ол эрэн дьиэбэр Дед Мороз киирэн кэлбитэ эҕэрдэлээбитэ подароктарын биэрбитэ уонна таххан бараалбыта та кэнники билбитим ол аҕам этэ Оонньуур этэ. Гынан баран маннык оонньуур этэ диэн билбэт. Оонньуура биллэр буолатаак дии. Но бу маннык оонньуур этэ диэн өйдөөбөппүн. Атын кэмпиэт бичиэнньэни О, маннык этэ. Кыра эрдэхпинэ били маннык халапаан иһигэр барыта кэмпиэт, шоколад, онно эбэтэр маннык хайдах булааччыный? Хебиско хьюз подароктар булааччы оннук курдук подароктар булааччы Хебиско хьюһу застав буһалах. Мен маннык идэлээҕитим. Инник элбэх минньигэһи бэлэхтээтэхтэринэ хаһаанан биэрэтим мен. Онон хаһаанан баран хытытаан аһатан биэрэтим. Инник тохтаатым. Сиэппин хаһанар эрэ, чин курдук хаһанар этим. Мин хаамый өйдөбүт маскарадым биирдэ детсадка сылдьан барбатаҕым, бэтэрээнкэлээн хаалбытым. Онно далматинец буолуохтаах этим. Ону саамай өйдүүбүн, һэ. Буолбатах маскарааппын өйдүүбүн. Ол гынан баран мин кыра эрдэхпинэ оттон дьонум тууга тэптэрэн таххан оонньуубун, хайыыбын, төбөм ыалдьыбат. Онтон син улаатан баран уже бэйэм кыттыһар буолбутум. Таҥаһым маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах, бэйэм уже оҥорор этим. Саамай өйдөөбүт тугум обраһым безумный шляпник этэ. Алиса в стране чудес, Джонни Депп обраһа. Ол ону олох дьоммун кытта бэйэм кыһаллан туран улахан баа хэлээпэлээх диваннык. Ол хэлээпэтитин түүнү уһа хортуоҥканан оҥорон, хайаан, бу таҥаһа атын материаллаах, маннык материал буолуохтаах диэн бардын ийэбэр тиктэрэн, хайаан, грим, грим кыһыллыы бөҕөтө буолааччым. Улаатан баран өйбүн тутан баран. А так кыра сылдьан, тугу эрэ та мушкетер булдум таҕастым бүттэ. Диэбит. Онтон улаатан баран барыта точь в точь буолуохтаах диэн. Кэлэр сылга баҕарыам этэ дьон бары бэйэҕит баҕа санааҕыт туоларыгар, ким суума сылдьар тапталгытын көрсөргүтүгэр уонна саҥа сылы ыраас санаанан көрсү. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх алтыс бөлөҕөр киирдилэр. Саарын, күннээх дуоҕа. Вероника Степанова, Эн суоххун. Петр Кулаковскай, Бэйэҥ билэҕин. Ай Эн, Таптал сурук. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Үрдэл 2023 национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сүүмэрдиир түһүмэх алтыс бөлөҕөр киирдилэр. Максим Дмитриев, Дьол. Ирена Файрушина, Күһүн. Куйаар уола уонна Сайдам. Святослав Эверстов, Күн оҕото. НВК Саха телеграм-каналыгар киирэн сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Оҕону кыра эрдэҕиттэн айар үлэҕэ, эйгэҕэ, ырыаҕа, үҥкүүгэ сыһыарыахха. Инники олоҕор дьону-сэргэни кытары алтыһарыгар олох хайа баҕар эйгэтигэр аһаҕас буола улаатар диэн бэлиэтииллэр. Дьокуускайга оҕолору ырыаҕа уһуйар, талааннарын арыйар «Голос» диэн Татьяна, Христофор Савиновтар устуудьуйаларын туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Татьяна, Христофор Савиновтар иккиэн үлэлиир эйгэлэрэ муусука буолар. Эдэр ыал тус устуудьуйа тэринэр баҕа санааларын олоххо киллэрэн, номнуо алтыс сылларын оҕолору вокалга уһуйаллар. Маҥнай отучча оҕоттон саҕалаан, билигин 80-тан тахса иитиллээччилэрдээхтэр. Быйыл The Angels диэн ааттаах кыргыттар бөлөхтөрүн тэрийдилэр. Бөлөххө уопсайа 9 кыыс дьарыктанар. Итиэннэ соторутааҕыта Христофор тылларыгар, Татьяна музыкатыгар «Саҥа күн» диэн ырыаны кыргыттар толорууларыгар сүрэхтээтилэр. Сарсыарда уутан, долгуйа үөрэбин, саҥа күн саахтан, мичээрдэн ылытар, кыраттан оҕолуу, дьоллонон тэйэбин, күн аайы саҥалыы үөрэн көрсөһүү. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум. Саҥа күн. Үчүгэй күнүнэн мен аатым Кожурова Аина. Мен бу студия Голостан үс сааспыттан сылдьабын. Руководителлэрим Татьяна Гороновна, Христофор Эдуардович миэхэ миигин наһаа элбэх көрдүлэр. Мен почти бу сүүстэн тахса ырыаны үөрэттим. Онно бу Быйыл The Angels диэн группаҕа тоҕус кыыс буолан икки ырыа үөрэттибит. Белые ангелы уонна Саҥа күн диэн. Ити Giants'тара буоллаҕына ити тоҕус кыыс кыыһы сүүмэрдээн ылбыппыт. Кинилэр буоллар уже бу биэһэ студиябыта дьарыктаммыттара ыраатта. Хорохтор уже алты сыл дьарыктаналлар холобура да. Олен бу хас сыл устата дьарыктаабыт оҕолорбутун сүүмэрдээн талан ылбыппыт. Чахчы ыллыыр, бэйэтин чөйдүк туттар-хаптар көрдөрөр оҕолору. Оннук хабылаах оҕолор эмиэ баар буолаллар. Оннук оҕолору үөрэтэн үөрэтэн киһи баттах таһааттыыр. Кэлин оннук алдьахайдааҕын арыллаллар. Бу атак ыллаабат иҥэн оҕолор кэлэллэр, онно дьэ ыллатаҕын, холору боробулаан бастаан үлэлиириҥ хаҕан олох атыны туойа сылдьаллар да. Ээ манан ыллыгын, кини ханан ратиерынан туойар, үһэ тардаатыгын, оҕо бииргэ туран хаалаалар. Онтон кэлин биир с годами диэххэ да, биримээн оннук уһуннук да үөрэтэммит холобура чөбайтык арыллаллар оҕолор билин оннук оҕолор элбэхтэр биһиэхэ. Ырыа оҕону бары өттүнэн сайыннарар кыахтааҕын уһуйааччылар бэлиэтээтилэр. Инньэ гынан түөрт саастарыттан саҕалаан устуудьуйаҕа дьарыктыыллар эбит. Саамай сүрүнэ оҕо бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах. Ырыанан дьарыгырар оҕо билэтэр галы мэйиитэ да хайдар, кэпсэтэрэ киһилиин алтыһара даҕаны оҕолору бэйэтин хаастыылаахтарын да кытары кэпсэтэрэ букатын атын буолар. Холобура кэпсэтинньэҥэ суох, бэйэтин кытары наһаа неуверенно чувствуйдуур оҕолор оннук элбэхтэр холобура дии, бэйэх оннук кэлэлэр оҕолор. Вот, холобура оннук оҕолор эҥин киһи арыйталыыр ырыаҕа ыллатан холобура аҥардас мээнэ ыллаа эрэ буолбат булахпыт биһи хыанаҕа метаартыыр булахпыт улахан хыанаҕа метаарабыт артыыстарга тараллатабыт. Татьяналаах Христофор иккиэн үрдүк музыкальнай үөрэхтээх дьон буолан, музыканы эттэринэн-хааннарынан таайар күүстээхтэр. Бэлиэтээн эттэххэ, эстрада ырыаһыттарыгар үгүс ырыаны айан, таҥан биэрэр дьоннортон биирдэстэринэн буолаллар. Маннык профессионал дьоҥҥо иитиллэн тахсар оҕолор кырдьык да инникитин, бары өттүнэн сайдыылаах, аһаҕас, дьоҕурдарын таба тайаммыт дьон буола үүнүөхтэрэ турдаҕа. Саҥа күнүнэн! Күн курдук кэрэҕин күннэтэ көрөөхтүн миигин Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ ити курдук Хадаайа Барашкова сюжетыгар айар дьоҕурдаах ыччаты кытта билистибит уоннаттан бүгүҥҥү сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриибитигэр ырыата истиэххэ. Кланура толорутугар тапталгынан кынатта. Кланура тыллара Василий Татаринов мелодията. Нарын нарын эрэ таптал нарын суолунан Эн кэрэ кэрэ тылларын мэлдьи мин аттыбынан Хамах